Tuáñra Kuran Córif loi añí hondilla gorí uçí dahái, ma sudar fuain. Tuáñrar mar de sudi, añí uçí dahái tuáñrare Kuran Córif. Eçé besonir fuain. Gor, bek kome gor. Tuáñrar Kuran Córif ore añí hondilla gorí uçí dahái, hálar fua hálain. Kiyó no sudanir fuain? Kiyó no? Kiyó no hoidde? No kela ma. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 20 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yó agilam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor ar kessú Arkanor hóbor loiyóre onorár muúntun házir óiyi. Hás gorí age hoiyúm de, iyóntu aziya ódde giyó de hailla foóru e 3 din iínor mazé Mondu Bucidongor mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog terrorist AA loiyóre beci hóraf maramari soler, onorá beggúne dua goijjó. Hás gorí héçe añárar uggúa mujahid bái, añí onoráre dhákottu fothó di de, e báiwa cóhid óiye. Hás gorí onorá añár murubbi ókkol, añár viewers ókkol beggúne dua goríba añárar báiwalla, zeén niki Allaye mujahid cóhid banaiyóre kobul gorí louk. Amin. Tóile mor báiyain, ar hoiyúm de, onoráre thaithelor mazé añí dahái de ekkán ekkené sára bidiyó, yián 1 minit hañsahasí asé, kessú báiyain de eskin bidiyó gorí de. Íte yar age yó onorá ítare sinó, yar age yó Islam dórmor zennúa Allah buli hoiyóre añára, añárar falok, añárar malek, añárar girós zennúare añára mani. Híyo uggúare íte yar age yó gali goijjé de asé. Añárar kessú murubbi ókkole dóri, taré matá atá eñra di, taré abbar noiya gorí musolman banaiyé, híte añí Mog ói giyói héen hoó barbar. Tóile yala giyó de hailla yó abar íte Kuran Córiforé uñriyum, tuáñra sai táko añí Kuranoré uñri. Islam dórmor yó de galali gorér, Kuran uñribo buli hoór. Baade beggúnor galali gorér, endilla uggúa maincóre cáñza di matá eñra diyóre eri de de manúic no, manúic ibá. Manúic ibáre hókumot loiyóre zendilla cáñza aiyé, yáni 10-15 bosór ziyól aiyé, Malaysiar kanun mozin. Onorá zetará yar age dóijjila, hé báiyainore añár torfóttu yó beci gorí aros gorí hoiyúm, manúic ibá Kuantan lekar mazé táke. Añárar báiyain e hamor uore takid goré de báiyain ódode Kuantan lekar mazé asé. Tóile hom thaimor bútore talac gorí itaré dóri kanun loiyóre ekcén goró. Onorá maf saá bái, touwa goró bái, matá eñra diyóre gorí fare de mamala ite ebarot no goré. Ite zodi ke endilla Kuranoré uñriyum hoiyóre hári de faijjé de héen goilé muúmikká thaimor mazé aró dhoóñr dhoóñr ham ókkol goríbo Islam dórmor uore. Ite honó zatir biruddé gorédde no, ite honó koumor biruddé gorédde no, ite ki gorédde? Directly uggúa Islam dórmo duniyar mazé 100-or mazé 25% mane de, héndilla uggúa dórmo añárar ibá. Ibár Kuran ze Allar Kuran, Allaye nize baze nazil goijjé de, endilla uggúa Kuranoré ite uñribo buli hoiyóre koumor muúntu laifor mazé aiyóre dóñk der. Eén óile itaré furafuri ekcén luwa zouk, héen gorí añár torfóttun onoráre aros gorír. Tóile kessú báiyain de no fúne de tákibo itar bidiyóre. Añí ekkaná gorí onorár dilor busolla, dile busoón gorí onoráre añí ekkaná gorí bidiyógan dahái félai itar. Ite ki hoiyé de laifor mazé goli onorá ekkaná gorí só. Aibá né? Añí dahái. Añí dahái, sudanir fuain. Sai, añí dahái. Añára beci back comment goró. Goró, back comment goró. Añí Kuran Córif loi sudanir fuain, tuáñrare uçí dahái. Hálar fua hála, óile Mogor dáttu zaiyum, noóile Mogor dáttu zaiyum, sudanir fuain ebarot. Goró. Back comment hobar gorí barot, ma sudar fuain. Goró. Tuáñrar Kuran Córif loi añí hondilla gorí uçí dahái, ma sudar fuain. Tuáñrar mar de sudi, añí uçí dahái tuáñrare Kuran Córif. Eçé besonir fuain. Gor, back comment gor. Tuáñrar Kuran Córif ore añí hondilla gorí uçí dahái, hálar fua hálain. Kiyó no sudanir fuain? Kiyó no? Kiyó no hoidde? No kela, mak kela, señla sodde né? E hálar fua hálain, mak kela sodde. Tuáñrar bafaindóre, tuáñrar bafaindóre tuáñra mana gorí no faros? Ma sudar fuain. Há? Tuáñrar bafaindóre tuáñra mana gorí no faros? Há? Tóile báiyain, sai faijjó, íte honó Kuranoré nuúre úñribo hoiyé dé, eçé ze báiye screen video goijjé, híyan de asé 50 sekend video. Óite fare lastor mazé úñijje né no uçé, eddúr honó zana nái. Ze video gán añáre uggúa báiye di aiccé, hás gorí báiwar hañsé aññí becá beci cúkuriya gorír. Endilla kessú hóbor social mediar maiddóme fura koumoré zanai fare de yíanor mazé. Endilla maincóre borabor action luwa zouk, héen gorí añára koumoré aros goríyum. Tóile endilla manúic añára Ruáingga zatir bútore no tók. Añára Ruáingga zati héen gorí añárattún sinno dite dé córom lage endilla kessú maincór zoriya. Yala, e manúic ibá ki zati héen goillé Malaysiar mazé, zodi ki Ruáingga héen goillé, añárar namor uore hoddúr luksan óibo de yían onora buzí faror. Islam dórmo manoiya Ruáingga hodúne endilla ham goré, Kuranoré úñribo hoór, Allaré galali goré. Héen goi añárar zatir uore ekkán bonnai óiye de yíanolla buli, añárattú endilla manúic no rakón sá baár kule kanunor sáza, ziyól 15 bosór ailíyo, taré dóri kanunor uore action luwa zouk héen gorí aññí. Onora añárar sóiyi uore ham goré de báiyain Malaysiar mazé asó de yíanoré aros gorír. Tóile tók onora yíanor uore mehénot goró. Ehón hoói Arkanor bútoror hálot. Arkanor mazé giyó de hailla ar fuóru aziya 3 din iín Mondu Butidongor mazé beci hóraf maramari solér. Añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre Arkan Army zennúa Mok terrorist asé étara loi. Tóile iínor mazé tará beci Mok moijjé de héndilla hóbor aiccé. Añárar uggúa bái cóhid óiye, onorár muúntu hoilám, onorár báiyolla dua goríba. Baade yó beci mal ókkol hásil gorí faijjé Mogor hátiyar ókkol. Iín maijjé de tarár Teheranot zai maijjé hísabe tará kessú hátiyar sásamane faiyé de héndilla asé. Zendilla yar age yó maijjíl, ehóno marer, sárme yó maribólla onorá beggúne dua goró ar modot goró. Modotor beci zorurot óiye, beci zorurot óiye. Tará ek thaimor mazé tinnán sairgán zagar mazé larái goré, Mondu ar Butidongor, Ratidongot ekku fáñti agagura mari farer goillé, alhamdulillah, becá beci cúkuriya gorír añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armylla. Hókkol thaimor mazé dua gorí. Tará de asé koumoré dahár, koumor bútottu uiththé añára koumor hók loibolla héen goi zendilla gorí uiththé héndilla gorí añára dahár de yíanor mazé añára beci kúci. Añára Ruáingaré zulúm gorér, yar age yó goijjíl, yá yó gorér, zetákkal foijjonto Arkan azad ói no zagói añára Ruáingar no óiyo, etákkal foijjonto goríbo. Kintu añárattú yar age bodola loibolla honikka no accíl. Hé himmot óla añára Ruáingar bútottún no uçé. Allaye asmanottún firista fetháiyeri, Allaye wohí diye fán gorí añárar uggúa, añárar hañsé endilla ekkán dónde fetháiye, zennó naki Abu Ammar Jununi, Háfez Ataullah sáb. Allaye añárar hañsé ibá uggúa endilla niyamot fetháiye, añárar maa boinaindor bodola 1942ttú, 48ttú cúru gorí aijja 2025 foijjonto añáráre genocide zulúm goijjé de, rape goijjé de añárar maa boinaindore, iínor bodola loibolla añárattú uggúa héndilla manúic uiththé. Tóile ibáre, ibá yó de añáráre fura koumoré dahár, aññí bodola loi fare no fare tuáñra soó héen goi. Añára dekír, añára saái táki, tará bodola lone náki no lor. Alhamdulillah, onorá zetará Arkan Rohingya Salvation Armyre support goró, onorá hámic kom dekór. Añárar báinde, añárar maa boinaindor bodola lor. Incállah, ek din Arkan azad óibo báiyain. Onorá eén no buijjó de hoóñtte azad óibo. Duniya yián ammár razonor mazé sailé dahá za de, ze honó ekkán dec azad óite 20 bosóror uore lage. Añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army maramari cúru goijjé de 2016 mazé, eén óile 9 bosóror mazé solér. Tóile, incállah, 20 bosór no furaite hom thaimor bútore añára azadi faiyum buli añára acá gorí. Onorá fottí ezzon, fottí Ruáingga, aijja Arkan Rohingya Salvation Army supporter buli no, fottí ezzon Ruáinggaye dua goró añárar freedom fighter ókkololla, añárar mujahid ókkololla, Allaye taráre omrong gorouk. Ehón zendilla zita raikké héndilla muúmikká zita rakók héen goiyéri. Tóile báiyain, aró hoiyúm de, Añárar Arkanor zennán fattór killa buli hoóm no. Yíanor mazé giyói de hailla yáto fóru 18 tarikor din, 18 tarikor din hóbor, 18 tarikor din goijjé de larái endilla hóbor, 19 tarikor din uçí aiccé de endilla ekkán fousor hotá onoráre hoiyúm. Mogor torfóttu leikké de. Zennán fattór killa, Racong buli hoiyóre fara asé, Rencong. Tóile fara yíanor mazé giyói de 18 tarikor din militarir torfóttun peleng loi uçíyóre kessú hátiyar mazé dhoóñr dhoóñr bom mariyóre 100or uore gór fura de félaiye. Iín kiyór gór? Iín gór óilde Mog terrorist AA asé de iínor óite ar ULA ar uggúa ki hoiló, tará tinnúa dhaár asé de, tinnúa dhaár tarár family ókkol, Rencong hoiyóre zennán fara asé, fara yíanor mazé táke. Tará larái goré, tarár family ókkol ek zagar mazé thára raikké. Endilla exact hóbor loi aiyóre, militarir torfóttun peleng loi uçíyóre mari, tarár gór bari fura de félaiye, tarár fuzzíyan beggún mari félaiye. Tóile yián bicí ocánti niyot gorí, ocánti gorí gorí Moge social mediar mazé bisar sar, onorá bisar goró. Tóile tará hoitó sádde Moge, añárar edún edún fara, edún edún gór, edún edún family ókkol fura de féler, military añára ki gorír, larái sára bóle. Tará larái goillé kiyá no marer hóde? Larái sára añárar public ókkol tará mari féler. Héen koi duniyaré zanar, ar social mediar mazé aiyóre hoór. Cúkuriya gorír báiyain, yar age ze hotá añára hoitám, hé hotá yala Moge hoór. Din iínolla añára entezar goijjílam. Tará ar bordac gorí nofaredde. Uottú uçí zodi ke military maille ar lamattú zodi ke añárar freedom fighter ókkole maille, e tará zaibo hoçé re báiyain? Hom cómor bútore Arkan eri Mog iínottún dá foribó incálla. Dua goró báiyain murubbi ókkol, onorár duar bicí zorurot, onorár modotor bicí zorurot. Arkan zodi ke añáráttu luwa foredde goilé fottí ekzonor gám fora foribó. Duniyar mazé báiyain cúdu ek dhoilla larái gorá, ek dhoilla mujahed, ek dhoilla jihad gorá endilla no. Sair torika, fañs torika jihad asé de, eçé modot goré jihad asé. Tóile báiyain, onoráre ehón ekkán Bangladecór báiyo, uggúa Bangladecór hestaniyo bái, báibar ekkán video clip fúnaiyum. Añára Ruáingaré loiyóre uggúa Bangladecór hestaniyo báiye ki hoiyé dé, yián onoráttu fúnonnan bicí zorurot. Hás gorí Bangladecór muhájir kemor mazé ze Ruáinga añár bái boináin, baf báiyain, murubbi ókkol asó, onoráttu yó bicí fúnonnan zorurot. Meérbani gorí onorá ekkána gorí fúni só, e Bangladecór hestaniyo bái, uggúa juwan bái, e Ruáingar babote ki hotágun hoiyé, onoráre ekkána gorí aññí fúnai. Ó báiyain, fúniyóre, cúdu fúnile noóibo, fúni amól goríbolla kucíc goríba. Aññí cúru gorí, onorá só ekkána gorí video gán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó Ruáinga bái beradarol, onorá keén asón? Aññí uggúa estaniyo fua, tó aññí muslim hísabe onorár uddecce diyór hotá hoibálla aiccí. Hotágan óilde, Barma already 80% loi félaiyé. Tó onorá ke sai roiyón, onorá tó muslim, yián tó onorár dec. Onorá no loiyéne, ítara ká loitó? Onorá sai no táki, ere telfalor bacá no tákiyéne, onorá deccán loibálla cesta gorón na. Ei hoóñtte 2 kezi, 1 kezi dhail, sini, tel, ei sei dibo, iínoré zodi no sai, Allar uzu sai, nizor deccánot zaibar cesta gorón na, baf dadar deccánot zaibar cesta gorón na. Hoóñtte bidec zaiyum, Amerika zaiyum, settle óiyum, iín no sai. Onoráttu yó tó decót añárar Bangladecór moto, añárar moto gór, bari, gari, gura, bek kissú accíl. Te ehón ká telfalor sáni táka forer onoráttu, oxygen no fade eçe ká táka forer? Cúdu onorá lokkó thík no gorón de yíanollá. Onorá lokkó óilde honnán, añára decót baire zaiyum, oi Australia, Amerika, ei sei, bibinno zagat zaibar, mani, dukko hosto solon. Deccán loibar cesta no gorón kintu. Deccán loibálla cesta gorón. Ei ze aññí iyátti aiyí, Bormár hasát. Eto boro boro project onorá eçe asé hoilde fúnilam. Erimma boro boro gasór gurat boiyéne adda maittan de bura, burattú yó tó zuan ói aái zaito buli hoór batace. Erimma mani foribéc bála accíl. E zagat thíki onora eçé oksijen no fade zagat tákitan, telfalor sánit. E telfalor sánit no táki, Allar uzu sai, nizor fottiyanor uzu sai, bóbiccotor uzu sai, onora decán loibálla cesta gorón. Onora zehón dec loibálla zaiban, añára ó añárar modde onek bái bádar asé, onorar fúañti zuk dibálla, dec loibálla. Kiyólla? Cúdu Allar uzu sai, Allar uzu sai onorar fúañti zaibálla. Onéke sai roiye, sai roiye, cúdu onorar fúañti zaibálla. Toi hotágan kintu aññí hoóidde kintu onora matát baáre noliban, yián kintu kúb guruttofurno hotá. Kiyólla? Onora zodi ar zibon eçé táki zon goi, onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Onorar fuain sáindor bóbiccot nái. Kiyólla? Onorar dec, bafdadar dec, Barma, Arkan, yiánot zaibar cesta gorón onora. Toi ar bicéc kessú hoitá nosai, onora añálla dua goríban, añára onorálla dua gorír, onora deccán loibar cesta gorón, Mog bagiré nodiyón, onora loibar cesta gorón. Toi ar bicí kessú nohoóir, naraye takbir hoi cúru goríban, Allahu Akbar hoi céc goríban. Assalamu alaikum. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, ei Bangladecór bái báiye ki hoiyé dé? Añára fura koum, Ruáingga koumottún endilla kessú báiyain tákon sá, ze báiyainúne Bangladecór óiyeri añárar Arkanolla bába sinta gorér. E báibar hotágún añáttu bicí gom lage dé, onorar modde fúnai dé. Arkanor mazé foór gáñth añárattú asé, bagan añárattú asé. Aziya añára Bangladecór muhájir kemor mazé dhal dibo kessú, soil dibo kessú, tel dibo kessú, engori inor acá gorí añára boóut ekti dá aijja 8-9 bosór foijjonto. Añára decólla hozone báfidde así? Ó mor Ruáingga zati ókkol, ei bái báiye hoto saádde, añára bicí toiyar. Tuáñrar fúañti añára zaibolla toiyar, tuáñra toiyar ói zogói hoódde azazi báfe. Endilla añára Ruáingga hozone hoibó? Aññí yó zaiyum, tuáñra yó aiyó, añára Ruáingga nohóno ni? Dhora. Duniyaré dhora. Ó bazi ól, ibá uggúa Bangladecór héstaniya IEC ola uggúa ID card ola manúic. Ibá yó dé hoitó saádde añára bicí toiyari así. Tuáñra nalo, tuáñrar fúañti añára yó zaiyum Arkanor mazé jihad goríbolla, tuáñrar dec tuáñraré loi diyum. Bicí kúcir hotá. Allaye endilla báiyaindóre háyatoré lamba gorí douk. Ar sóiyi añár nizor, añár Ruáingga koumolla báfibolla toufik douk. Kiyá, ibá uggúa hé decór uggúa, ze decór koum óuk goi, hé uggúa Islam dórmo manoiya de tálla bóli, añára Islam dórmo manoiya Ruáinggalla fet furedde. Aijja bicí bosór foijjonto, 8-9 bosór héen hoilé híin ek din, dui din, ek mac, dui mac noó ni. Bangladecór muhájir kemor mazé terfalor sánir tole etó din foijjonto din haçai félaidde añárattún decór báfa sinta tákito bóli, añárar zuan ókkolottu zodi ke decór báfa sinta tákito bóli aijja añárattú etkal Bangladecór kemor mazé táka no foitto. Ek lomboror hotá. Bangladecór mazé zedún añár Ruáingga zuan fuain ókkol asé, 15 bosórottú 20 bosóror dormiyanor mazé Bangladecór kemor mazé añára Ruáinggar fuainde biya gorí félair. Tóile biya gorédde háñsa, tattú báfa foitto de añár decór mazé zai zodi ke aññí biya goijjí héen hoilé, aññí eggúa kamarat táki faijjum, aññí ekkada góror girós malik ói faijjum, yián báfa foitto. Ekkada 10 atta uddé 12 atta góror bútore uggúa duwá báiye biya goijjé de asé, bafottú yó maa asé de asé, mani ekkada góror mazé tinnúa sairgúa zura tákon añárattú córom no lage? Añárar dilottún ken gairot giyé goi, añárattú córom háya hoçé giyé Ruáingga zatittún? Aññí zuan ókkolore hoiyúm de aññí. Tuáñrar góror kamara de nái. Hénde, terfal ekkán diyóre ekule ekule gorí ceçar héttor kamara banai. Ekule baf táker, okultú maa baf táker, okultú dhoóñr bái loi bóus loi táker. Endilla gorí tuáñra zindigi goródde. Tuáñra hían goráttu aró, aññí zuan ói aññí biya goráttu aró, añára Arkanot zaiyóre, añárar Arkan añára loigói. Endilla zindigi goráttu no moron betor. Eén gairot honíkkottú no dine báiyain tuáñrattú. Afsús, afsús duniyar mazé báiyain. Hás gorí e hotá yián zuan ókkolore, añár Ruáingga zati tuáñra galali no goijjó, guccá no óiyo, ze honó ekkada hotáre báfi saiyó age. Galali goittó faribá. Añárar házaro galali goré maincé. Sóiyi hotá hoói de ítalla. Kintu ze juan fuain ókkol tuáñra kemor mazé biya goródde asó, tuáñrattún hámaka córom laga foittó. Ekkán 10-12 batta zaga yíanor mazé oulla asé, banda asé, kamara asé, ekule bamma táker, ekule fuale boule táker, okule dhoóñr báile bousle táker, endilla leder feder gorí tuáñra zindigi goródde. Tuáñrattú córom haya nái, córom nolage? Ó mor Rohingya zati ókkol, Allah tuáñrar dilor mazé gairot golai diyók, córom golai diyók. Hámic kom dua goróm bazi ól. Ó báiyain, nizor decólla bafo. Aziya oinno decór uggúa koume, oinno decór uggúa báiye oddún añára Rohingyar ocántire bordac gorí nofari tuáñrar montún. Aiyóre fura koumor montú hoódde, aññí toiyar así, añára héndilla bicí toiyar así, tuáñra nalo, tuáñrar fáñti añára zaiyum. Tuáñrar fáñti sáñt dibolla, bol dibolla. Aijja héndilla zagar mazé añárar maa boinaindóre sokór muúntu muúntu zena goijjé dé, sokór muúntu muúntu rep goijjé dé añára. Inor bodola lobolla añára toiyar nái. Añára onorár decór azadi faiyúm. Onorá keén tháro de? Cúde ARSAr dec, ARSAr zenin mujahid ókkol asé, tará gúm zaibou de Arkanor mazé, eén tháro néki? No, hítara fura koumolla gorédde. Tuáñr maa boinaindór bodola lobolla de, añár maa boinaindór bodola lobolla tará giyé de. Tará héçe larái gorédde, añára fottí ezzonor right olla, fottí ezzonor maa boinaindór bodola lobolla héçe giyé de. Tóile endilla dilor mazé gairot golai onorá yó toiyar ói zogói. Bangladecór kemor mazé 14 bosóijja morotfuain diye biya gorér, 11 bosóijja zofani hórodde féler. Ezzonor bou loi ezzonor dár goi. Edún guná, edún toñca, edún goródde bazi ól. Iín goráttu aró beggúne sommuk kári ek górma duwá fua asé uggúa debólo, tinnúa fua asé uggúa debólo, sairgúa fua asé duwá debólo. Añárar murubbi ókkolé goinna de hísab goijjé de héçe, 100, matá gona 100 maincór bútottu zodi ki ekzon ekzon dile 25,000or uore mujahid uçé, 12 lak, 10 lak óile. Tóile 100, matá gona 100 maincóttu tuáñra ekzon manúic Arkanor mazé nizor maa boinaindór bodola lobolla, nizor right, nizor hók lobolla naloi no faródde né? Allah moródde onorá fottí ekzonoré sóiyigan buzíyóre koumolla báfa sinta goríbolla, nizor decólla ham goríbolla toufik nosib gorouk. Amin. Aziya hotáre lamba hoi félaiyi báiyain, murubbi ókkol, kissú hotáre biruddó, onorár biruddó ói zaile goi onoráttu maf sai, guccá bezar no óiyo, dilor ocánti loiyóre hámaka onorár montún kissú hotá information hísafe hoó foré, decór hóboror fúañti fúañti añára onoráre kissú information zanai. Tóile eçé kissú búl ói tákile onorá maf gorí diba. Añár hotáre eddúr mazé fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor video bire só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.